Aphrangsi Karbi Anglong arat do-an aphan sitame kardom pajir-iklo, kardom. Don marlitum, non abangke nelitum Kheroni mate Rangsina Rongphar, alangli men ke Rangsina Rongphar pulo. Nanglitum sitame labangso alun arjulong bomlo, mate lun pusitame alangli tok thek-o, lasi alangli along nelitum lun jirni kenamdam alun abangke nelitum namdamlo. Amat kedam abangke neli nangpaklang pon thekthedetlo. Namdam abang nelitum kachevang pu sama ya di baba. Alangli helo, neli lunji abangke, alangli amen mate alangli kopipi si aning kehang ma alangli le nangpachethan ponlonang. Lasi alangliphan arju ponlonang, lasi introduction pachipi ponlonang. Aphong aphong itum kachetong, kedo kedam pu-an sengkarong. Raje mumang keme ahok binong, titi morwang bong ta nanglidong. Kardom, Ruka Vlogs kelang korte ingjir lapen kadokave kedo-an aphan sitame kardom pajirlo. Nelitum pini dak Kheroni havar kedam lake. Kheroni lo Phelangpi lo. Ladak kedamlo nelitum akehai Lotse pu mate Rangsina Rongphar kachethang, nongnam kachethang klong. Alangli along nelitum kahumri dam, kahumri dam. Labangke nelitum, neli sitame lun kelun ponji pu do, kamatha pon, labangso lun kelunji pu alongsi nelitum lun kechonam dam pen tangka sitame la-an pu kachechak pen kachepajir dam. Lapen nelitum kelunji alun labangke nanglitum ta mo arjulongpo. Lapen kadokave kedo-an arat pusitame Ruka Vlogs kelang korte ingjir do-an pusitame kebi kethe aklem angphar kedo-an to handa labangso video kelang pen. Kelang pen hadi. Ila ining chepangsam pen mate langme-ulo pu. Lapen charli pemenon, thek pemenon pu hirjume nangpidunnon. Lalote neli ta ansose undunpo. Nanglitum pusitame ahirjume ke nangpidunnon. Anke neli ta la ansose angdeng undun bompo lapen nanglitum ta la ansi chingki longji, chethan longji pusi ning thelo. Lasi alangliphan amen arju ponlonang, alangli le nangpachethan ponlonang, ili karju koson ma hadi, alangliphan ta hirjume pidunlonang, lasi alangli amen pachethan ponnang, lason kopipi si alangli kemang ma. Neli kemang lake singer mate lunsepo. Neli men Rohit Bey. Lapen neli pusitame labangso alun kelun along kemang neli ta a-dream lo, mate kemang ason lo, neli ta ansose pa-un-e aphan kabor-i do. Laso, bangso kabor-i along nanglitum ta la-an theklongji, nanglitum ta ansose hirjume nangpidun si chiningrilo. Di choro lo, nanglitum neli channel nang support un mate nanglang vera korte ingjir atum an aphan sitame choro lo, lapen ke labangso alun nelitum jirni kenamdam pen, mo jongsi nelitum audio recording lapen ke mo ka-release si lahai alun abangke neli nanglitum aphan nangpaklang pon thekverji alam abangke neli sitame alangli along kacherap abangke dodun bomji. Lasi neli Ruka Vlogs pen sitame alangliphan cherap un-e. Lasi neli nanglitum mo next a-video along abang sitame alangliphan bata thek pon long bomji. Labangso alun mate ka-record ami ka-release si pu aputhak hadi. Lasi neli channel jongsi kelang mi lang pulote subscribe ik dunnon lapen ke bell icon ta bernon, ke share abang te neri non don marlitum. Kata lasi mo next video along male chetong chulona. Kardom. Je, hala nelitum abang. Damnang bo. Damnang. Dei. Damnang ke dam thupi. Damnang. Tell me pretty lies, look